Felis anochi na un i tur i bon biní na nos miembronan di prensa ku awe nochi ta serka nos den sala na WTC. Nos a yega na final di nos dia di elekshon. Urnanan a sera shetor i nos ta bezig ku e parti di konteo di votonan kaba. Pero promé ku nos yega na e parti ei, nos tin un parti di un parti di informashon pa bosnan kon a bai te ku awor aki, kon a bai ku e kantidat di votadónan, na kua kantidat nos a yega i tur e informashonnan ei nos ta bai duna bosnan awor aki promé ku nos bai kuminsá ku e parti di konteo i resultadonan preliminar ku nos ta bai haña. P'esei mi ker a pasa palabra fo'i awor aki na señor Pacheco Römer ku ta bai duna un tiki indikashon di unda nos ta, kuantu votadó nos tin te ku awor aki. Bueno, danki Cheryl. Tur hende un bonochi. Manera Cheryl a splika, nos a yega na final di e dia di elekshon. Entretantu tur e urnanan ta kontando, nan ta kontando e botonan. Mi ke duna e resultado final di e kantidat di personanan ku akudí na urna awe pa nan depositá nan boto. E kantidat final ta 85.340 persona ku a bai bota. E ta e un persentahe di asistensia di 73.5%. Mesora si nos kompará ku elekshon di 2017, e nan ta tin un kantidat di 78.890 persona ku a bai bota, ku tabata e tempu ei 66%. Dus nos por bisa ku e bia aki un 6.000 i piku hende mas tantu a bota ku bia pasá, apesar ku e kantidat di botadónan total a baha ku 4.000 kompará ku 2017. Si nos tene kuenta ku e kantidat di botonan ku a ser emití awe, anto nos sa ku ta 21 asiento tin pa repartí. Ta nifiká ku un partido, un lista pa optené un asiento mester logra por lo ménos 4.000 boto pa nan por aserka pa nan haña un asiento. Bon, te asina leu ku ami sa, kosnan a bai basta trankil, pero mi ta sa ke over na hendenan di polis pa bisa kon e dia kana for de rest van de dag. Masha danki Pacheco. Mi ta pasa e palabra pa señor Charles Dorego, ku tambe ta duna un tiki indikashon di kon a bai den e parti organisatorio na tur e diferente urnanan. Sí, nos a hasi rekorido meinta i despues nos a bolbe hasi un rekorido parti di atardi pa nos tin un bon bista kiko ta kiko na e diferente urnanan den e distinto regionnan. Nos por bisa ku debí na e echo ku algun urna a start un tiki mas lat, pero no mashá, pasobra esun ku a start mas lat ta ocho or 20, pero kada 10 minüt por bisa, kada 5 minüt ta konta, pasobra hendenan a bin fei trempan. Fei trempan nan a akudí na e urnanan, anto esei ta pa motibu ku nos mes a bisa bin trempan, partikularmente hende grandi, i tambe pasobra den media nos a nota ku tin algun emisora ku a bisa ku ta kuminsá 7'or. Mi ta kere einan ta tin algu ku a kousa ku ta tin basta hende den rei kaba ora ku nan a habri urna 8'or òf algu asina, 8 algun kaminda. Anto esei a forma un sort di backlog di hende. Tin basta hende ta wardando pa nan haña nan oportunidat pa vota. Anto esei mester a kambia di tal forma ku bo ta hala in den kurso di dia. I esei no a logra tur kaminda, anto bo ta haña diferente kaminda tin rei. Pero e reinan aki despues di algun ora, sigur despues mèrdia, nan a baha konsiderablemente. Despues mèrdia no ta tin masha rei mas tampoko. Un otro faktor ku a influensiá e formamentu di rei tabata e echo ku nos a pone hopi hopi énfasis riba siguridat, protekshon di e pueblo votadó ora ku yega na urna pa no kousa ku hopi hende ta bira malu di COVID, pasobra nos ta respetá hendenan su integridat físiko, integridat di nan kurpa i nos no ke pa nan bira malu. Anto esei a pone ku e rei hopi bia no ta ta schuif sufisiente lié dor algun kaminda. Pero nos a manda nos hendenan einan. Algun kaminda nos a purba di solushon'el i den oranan di mas atardi kaminda tin rei largu, por ehèmpel manera na Koraalspecht, nos a logra di pone un tiki mas velosidat aden i tur hende ripará ku ora ku ora di siere kasi tur urnanan, por bisa tur urnanan tabata kla. Bo ta den situashon di Antes ku ora ku shetor bati, ainda tin miles di hende tin ku vota. Esei no ta e kaso. Esei mi por bisa di loke ta pasa na e urnan. Polis lo duna un relato di e trankilidat. Nos por bisa ai mes ta un di nan ku a kore rònt Kòrsou. Mi a nota nun kaminda òf nun kaminda mi a nota ku ta tin agresividat òf mal komportashon. Naturalmente tin hende ku ta fada di para warda hopi, pero nos a prueba di akomoda nan mas tantu posibel na un manera humano i desente pa no keda muchu den solo i tambe hende grandi haña preferensha. Esei mi por bisa. Danki. Masha danki Charles. Nos ta pasa palabra pa señor Imro Zwerber di Cuerpo Policial cu ta duna nos un parti di informacion di orden publico tambe. Bon nochi. Pa locual ta trata e parti di orden publico, nos por bisa cu sigur na urnanan nos no tabatin ningun particularidad. Tur cos a cana A mil maravia, pues tur hende ku sigur a akudí na urnanan i den bisendario di e urnanan a komportá nan mes debidamente, lokual ta trata si riba kaya den parti atardi nos tabatin diferente karavana ku a wòrdu formá, esakinan nos mester a atendé i tambe tabatin trailernan ku muzik duru riba dje, lokual tampoko no ta wòrdu permití. Esakinan tambe nos mester a intervení pa por a para e muziknan aki. Nos a indiká kaba den e briefing anterior ku na momentu ku diferente di e lidernan polítiko tabata bai vota, Tabatin un aglomerashon di hende rondó di nan. Esaki tambe ta algu ku nos a pidi for di den kuminsamentu. Pa esei no ta e kaso, tòg nos ta komprondé ku e folklor a sòru ku no por a evitá esaki kompletamente. Pa lokual ta trata e sobrá di anochi aki, aki un par di minüt e toke de keda ta drenta na vigor i ta bon pa nos sa ku nos komo kuerpo polisial Ya caba ta pendiente, nos tin na diferente sitionan for di ocho or djanochi. Nos tin diferente unidadnan para na puntonan strategico cu ta aplica e blue light prevention, dus nan tin na luz blauw nan cende cu ta indicacion cu tur hende cu no tin mester ta riba caya mester cuminsa cu e direccion di cas. Solamente esunnan cu tin exoneracion ta permiti pa ta riba kaya despues di nuebor. Despues di nuebor nos ta bai intensivá nos kòntròlnan, nos lo bai tin roadblock i kaminda tambe nos ta bai aktua di forma represivo, dus dor di duna proses verbal kontra esunnan ku ta riba kaya sin eksonerashon. Pues ta p'esei nos ta pidi enkaresidamente tur persona ku no tin mester ta riba kaya pa despues di nuebor pa sigur nan ta na kas pasobra Nos tin sufisiente unidat riba kaya pa nos por atendé ku esunnan ku no ta kumpli ku e reglanan vigente. Danki. Masha danki Imro. Mi ta pasa palabra pa señora Rutlin Hadoks di Kranshi. Bon nochi. Lokual mi ta tin ku bisa ta ku awe nos a entregá 1093 karchi di vota, di kua ta suma un total di 4505 karchi di vota ku nos a saka pa e aña aki. Kompará ku 2017 ta 1213 karchi di vota èkstra nos a saka. I e parti di sédula awe nos a saka 238. Ok, masha, masha, masha danki Ruth. Na e momento aki mi ta pasa palabra pa miembronan di prensa ku ta sinta den sala huntu ku nos, ku tin oportunidat awor aki pa hasi pregunta. Por fabor, si bo tin pregunta, nos tin dos microfoon den sala, yega na dje, anto hasi bo pregunta pa mi, por fabor. Bon nochi. Richeron Valentin di Go Radio. Mi tin un pregunta pa señor Römer. Señor Römer, m'a un remarke ku na Marchena i na Parera e stembiljet, pues e lokual ku mester a vota riba dje, tabata blanku ku pretu. Esaki ta kuadra òf tabata tin algun stembiljet ku ta di koló i otro nan ku ta blanku ku pretu? No sa no. Si tin mes nos mester sa ora ku e presidente di urna entregá su material nos por wak. Pero te asina leu ku nos check tur kos, tur ta tin koló riba nan. Ok. I un otro pregunta tambe pa señor Römer. Tin un video ta sirkulá di un stembiljet di koló, kaminda tin un persona ta hasi algun señal ku su man, pero na momento ku bo bai vota, bo no tin mag saka portrèt ni graba video. Esaki ta kastigabel manera m'a komprondé di Ministerio Públiko. Kiko ta bai pasa awor aki? Mi no komprondé e pregunta. Hende a saka portrèt? Tin un video ta sirkulá ku stembiljet di koló riba ret sosial. Tambe tin un investigashon riba esaki pa kombini. Bom, kuminsá na wak video pa wak ken a mand'é, anto ta kon el a bin den mi por bisa ainda, so mi mes nos no mes a tuma nota di esei. Ok. Anto tin un pregunta tambe pa señor Zwerwer di KPC. Señor Zwerwer, m'a komprondé ku na Barber tin algun preso ku debí ku nan tin COVID, nan tin sierto difikultat pa por bai vota. Esaki ta kuadra? Bon, konforme protokòl, si tin preso nan ku tin COVID, anto e ora ei naturalmente nos mester tene nos mes na e protokòl ei, anto e ora ei ta bira tiki difísil pa nan por bai vota. Ke men esei mi no ta na altura di e situashon ei kompletamente, pero sí mi por bisa bo ku esei ta e protokòl ku nos ta mantené. Nos ta purba mas tantu posibel pa tur hende por hasi uso di nan derecho di voto, pero naturalmente si e ta forma un peliger pa salubridat públiko, anto esei sí e ora nos tene kuenta kuné. Pero kiko ta e protokòl? Esei ta lokual mi ta splika. Dus si resultá ku bo tin un situashon kaminda tin hende ku bo sa ku ta infektá i e ta un peliger pa salubridat públiko, anto na e momento ei e ora ei bo no por tuma e risiko ei. Ok, danki. Masha danki, Richeron. Tin pregunta, mas hende ku tin pregunta den sala? Mi ta wak rònt. No tin mas pregunta den sala. Mi tin un pregunta digital. Laga mi wak. Un momento, asina nos tin pregunta di. Even kijken. Nos tin un pregunta di Vigilante atrobe. Ku ta bisa na e momentonan aki, ta bisa na e momentonan aki kua ta e urna ku mihó partisipashon pa loke ta trata votadó total i votadó ku a presentá. Durante di e briefing di 4, mitar di 5, tambe tabata tin e pregunta ei, anto loke ku mi por duna komo kontesta di esaki, numa mi no tin ta urnanan number 8, number 21, number 58, number 87 i number 105. Urna 8, 21, 58, 87 i 105. Esei ta e urnanan ku tin e porsentahe di mas altu di hendenan ku a bin vota. Nos tin un pregunta mas ku ta di Ons Radio Curaçao. Persona ku ta den CMC, boso tabata tin un solushon pa esaki? Mi ta pasa palabra pa señor Dorrego òf señor Charles. Kiko e pregunta ta? Sorry. Personanan ku ta den CMC, boso tabata tin un solushon pa esaki? No, nos a trese dilanti ku ainda nos leinan no ta permití pa hendenan ku ta un kaminda ku nan no por sali move bai nan urna, pasobra e urnanan ta dediká, dedicated. Kada hende ta. den un distrikto elektoral, un stemdistrict. Anto e urna ku ta ubiká den e stemdistrict ei, ta esei ta bo urna. Ke men un hende ku no ta eidenan, bo mester tin un areglo espesial p'e. I esei nos no tin ainda. Nos a pensa hopi riba e punto ei, pasobra nos ta haña hopi ferfelu, nos ta haña hopi lástima ku hendenan no por hasi uso di nan derecho di voto. I no solamente esnan ku ta den CMC, pero tambe den otro instituto i tambe hendenan ku no por ta tei pasobra nan ta den eksterior. Tur esnan nos a pensa, pero un momento dado nos no por a sali afó. E huristanan di gobièrnu ku nos a pidi pa duna nos un man tampoko por a bin ku un solushon i nos mester a laga esei kai. Pues no ta ta posibel. Úniko ku ta posibel ta ku esnan ku ta interná ku nan si nan ta móvil ku por move nan den un ròlstul òf kon ku sea, naturalmente nos lo a risibí nan sigur sigur nos lo a wèlkòm nan, pero e instituto mester a duna pèrmit i ora pa nan bai. Nos ta pensa ki nan tambe riba institutonan di hende grandi, institutonan di kuido, etcetera. I diferente di nan a hasi el esei. Diferente institutonan a tuma e molester di organisá e transport di hendenan aki. Por ehempel mi tabata na obviamente na Maria College, mi ta kòrda ku basta hende grandi ku ta drumi den un instituto, nan a bin i nan a vota. Dus no ta asina ku nunka por a vota, pero E ta depende hopi na e grado di mobilidat ku nan tin, e peliger ku nan por kore i e por bisa e disponibilidat di e instituto pa yuda nan bai un kaminda, bai na nan urna. Masha danki Charles. Mi tin un pregunta mas, pero mi no sa sigur si e pregunta aki ta hasi korektamente. E pregunta ta bisa, Mel tambe tabata tin papel di koló. Esaki no ta un eye opener pa Konseho Supremo Elektoral? Tur papel di vota ku nos a usa awe ta supos di ta di koló. Dus mi no ta komprondé eksaktamente ta kiko ta e pregunta ku e persona aki ta indikando. Si ta loke ke ta bisando ku ta si mel tambe lo ta tin un papel pretu ku blanku, esei ta un otro kos. Anto si ta esei ta e pregunta ku e ta kere hasi, anto esei meskos ku Pacheco a indiká awor ei, basikamente si esei ta ta e kaso, e hende lo mester a entregá na e voorzitter, e papel mester a bira niet te gebruiken, anto e mester a haña un otro papel. Pero mi no sa sigur ta kiko ta e pregunta ku e persona aki ta kere a hasi. Pero ok, nos a yega na final di pregunta. No tin mas pregunta di e forma online. Mi tin un pregunta mas di Richeron. Di di Go Radio. Señor Pacheco por a duna un splicacion tocante di e papel di color? Kende ki kiko ta nifiká e papel di koló ante papel blanku ku pretu? Bon, papel di koló ta nifiká ku e listanan ku wòrdu di prent, nan tin nan koló di e partidonan. Anto blanku ku pretu ta nifiká kaminda no a usa koló. Ta tin di e listanan ei ku nos ta traha spesial pa ora na entrada di urna bo ta mira e blanku ku pretu. Pasobra no tin koló ariba, pero esunnan di bota ta tur ta tin koló. Esnan ku no ta tin koló, manera Sherda bisa, mester a entregá na e presidente peaño esun un otro. Pero te ainda nos no sa, pasobra ta ora nos mira nan nos ta hesa. Ok, awor e papel ku bo tin ku di vota riba dje, e no tin mag di keda publiká promé òf nunka, esun di koló. Mi no ta comprende porque mi publica den corant tur e ta publica toch? No, pero esun di color, bo no tin mag di hacié publico. No, laga mi purba na na comprende e pregunta. Bo tin e stembiljet manera e ta cu bo a usa awe ora bo bay vota, e stembiljet ey no ta wordo publica niun momento so prome cu awe. Bo tin alternativa di e stembiljet ku nos a saka, por ehèmpel, bo tin un alternativa pretu ku blanku ku nos a parti pa tur partido polítiko ku ta pone na tur urna ku ta mustra e e votadó kon e lista di kon e stembiljet lo tabata ta. Numa e ta pretu ku blanku, anto e tin otro indikashon. Tambe ta tin un alternativa den korant ku ta alternativa, e no ta e mesun stembiljet, e tin otro indikashonnan riba dje, pero e ta mustra si e kolónan ku e partidonan lo ta tin riba e stembiljet. Pero e stembiljet ku bo a usa awe durante di elekshon ta awe ta promé bia ku e ta bira públiko. Ok, pero bo no tin mag di publik'é. Lei ta bisa ku bo no tin mag di publiká e stembiljet ku ta di koló. No, el ta esei bo no hasié. Ok, awor, paso pa pa tur klaridat, si tin un video ku ta bai rònt ku e stembiljet aki, e ta kastigabel? Esei ta referí na e pregunta anterior. Korekto. Ku bo ta tin over di e video. Ok, esei manera Pacheco a bisa tambe, laga nos wak e video, pero si ta esei ta e kaso, bo mes a indiká tambe Ministerio Públiko lo hasi un kaso esei, esei ta nan responsabilidat. Nos ta wak e video na momento ku nos mir'é, anto ora nos tambe por duna un opinion over di esei sigur. Ok, kiko ta bai pasa si por ehèmpel tin stembiljetnan ku ta blanko ku pretu? Ki ta bai pasa ku e stembiljet No, pero mi a bisa, si tabata tin un kaso ku tabata tin realmente un stembiljet ku e presidente a duna e votadó, anto ora el a habié, el a mira ku ta pretu ku blanku, dos kos mester a pasa, e votadó mester a bisa, Presidente, e kos aki ta pretu ku blanku, mi ta entreg'é bèk. Si akaso e e hende a vota tòg, Ora ku nan ta kontando voto awor aki, nan lo mir'é, anto nos lo mir'é despues den e proses verbal tambe, anto ora esei ta bira bira duidelik. Pero e ora e voto ei ta bira inválido? Esei, segun, esei ta un voto inválido pasobra lei ta bisa ku bo no tin mag di usa nada otro ku no ta e papel di vota ku ta básikamente esun koló. Ok, awor si e persona na e urna a duna bo esaki pa bo bai vota, bo no ta na altura ku e mester ta na koló, pasobra e informashon no a yega serka bo, bo a vota, dikon e ta bira inválido? No, mi no. Ablief? Sí. Lei ta hopi eksplísito riba e punto ei. Nos ta, si nos sigui papia asina, nos amigo Richard, ta parse ku tin dos diferente stembiljet. Tin un stembiljet so outéntiko. E stembiljet manera e ta publiká awor aki ku tur e kolónan, ku tur e potretnan, etcetera sa. That's the only one, no tin otro. Esun preto ku blanko ta un muestra e ta. Anto por ta oye de a brua den esei pasobra e muestranan ei ta den kada urna, por ta Ken el a a brua? focus riba dje. Ken a E brua? votadó, e votadó. Awor esun spesífiko, esun spesífiko ku abo ta indiká, manera ku Cheryl a trese dilanti i Pacheco tambe, E votadó ei, ora ku el ora ku el a nota ku tin un kos straño, pasobra e a ripará despues ku tin un kos straño, ke e por bisa nunka ku e no a ripará ku tin un kos straño. Ata el a ripará, ata el a bisa ke men e punto ta dikon e reklamá e ora i dikon e trese bèk òf bisa e presidente. Anto e punto aki no ta algu sekreto, nos ta hopi, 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 hopi transparente. Nos a papia den masha hopi programa, nos a papia, nos a indiká tambe, si tin un kos ku no ta bon, kiko bo tin ku hasi? Pa despues nos tende algu ku ta poko vago, mi nos no por traha kuné. Ta ora ku e hende bin dilanti kuné, nos haña kon den nos den nos mes man, nos ta studi'el i posiblemente nos ta dirigí esei pa Ministerio Públiko. Ok, danki. Mi tin un mi tin un mas pregunta si. Even kijken hoor. Mi wak. Mi tin, mi tin un pregunta pa Rutlin, ku ta di Antilliaans Dagblad. E ta bisa, señora di Kranshi por bisa un biaha mas kuantu karchi a bin buska na Kranshi, pasobra el a papia di 4000 plus den e seshonnan promé i awor e ta papia riba 1000. Por fabor si bo por splika esei un biaha mas, Rutlin. Sí. M'a bisa ku awe Kranshi a entregá 4505 karchi di vota, kual ta e diferensia kompará ku 2017 ku ta 1213 èkstra. Pues na 2017 nos a emití 3292 karchi di vota. Mi ta kere mi a splika mi mes bon e ora ei. Ok. Danki Ruthlyn. Laga mi wak un ratu sin aki. Seguramente tin un pregunta por ahí. Arame rato sin aki shinan. Dikon no por bini ku un urna ambulante en pa esnan den hospital of kasnan di ansiano? Esaki ta di Radio Television Nieuwson. Charles? Sí, e punto ei segun mi, mi no sa kontestá esei. Simplemente no a logra pa cambia ley al respecto. Pasobra e cosnan aki bo por core asinan riba bo mes. No lubida cu e tempo tabata hopi cortico y e focus tabata hopi riba proteha e pueblo votador contra e malesa Covid y tur esey a tuma hopi tempo y no di nos so pero tambe di e servicionan di gobierno e huristanan di gobierno cu mester a traha riba e punto aki. Dus no ta asina aki cu nos no a pense tur e cosnan aki ta tabata riba nos mesa pa nos haci stembrief, urna mobil. Kosnan via di internet, tur kos nos a pensa, pero simplemente no a alkansá esei. I ya tin posibilidat pa hopi hende bai, esei mi a splika awor ei, ku tabata ku ta tin algu di mobilidat. Dus un hende malu e ta interná, pero ainda bo por hink'é riba un ròlstul, anto bin un urna kuné. Esei tur ta posibel, nos a sòru ku na tur urna e aksesibilidat tabata di tal forma ku bo por a bai ku ròlstul. Nos a invertí hopi sèn den tur esei pa hasi esei posibel. Pero e otro punto laga nos pone komo, òf no, nos a pone komo un prioridat pa nos hasi esei. Pasobra nos ta kere ku hende tin derecho di voto. Bon, nos a yega na e punto aki. Richeron tin un delaster pregunta pa nos ban kuminsá ku resultado. Ok, awor si por ehèmpel un papel pretu ku blanku a keda entregá, e ta firmá patras, e ta keda inbálido? Pacheco. Ta keda inbálido. E ta keda inbálido, aunke ta e persona ku ta representá Konseho Supremo Elektoral den momento ei a entregá e papel. Mi komo debo pregunta? E persona ku a entregá e papel ku ta firma, e persona ta representá Konseho Supremo Elektoral. E a entregá e papel na e votadó. E votador ta firme, pero e votador no ta na altura. No firme, tin ku vota. Bon, e votador ta bai vota, pero e votador no ta na altura ku e ta pretu ku blanku òf di koló pasobra e no haña e informashon. Pero esun ku a dun'é e papel ta e instansha ofisial. Dikon e voto ei lo ta bira inválido tòg si e ta firmá patras? Pasobra e ta indiká den lei, toch? E ta indiká den lei, si no ta kuadra kuné, e ta inválido. Ok. Pero nos lo diskutí riba esei despues. Nos tin ku mira nan promé tambe. Nos no mira nada ainda. Bon, ok. Bon, nos ta ban klausurá e parti aki pasobra e parti importantísimo di henter e dia aki ta bai kuminsá. Kaminda nos ta bai haña resultado di nos elekshon di awe. Bo voto a konta, e ta bai konta, anto awor aki nos ta bai konta nan. Anto pa ki ratu nos por haña resultado, nos ta nos sa ku tin algun kaminda nan ta asina leu kaba ku nos por haña e resultadonan. Anto nos ta asina ku nos haña, nos ta manda eseinan dilanti, nos ta manda eseinan pa tur hende haña e informashon. I nos ta spera ku algi algun ora nos tin e resultado preliminar i djarason awor dia 24. nos tin e reunion ofisial kaminda ta determiná ofisialmente resultado di elekshon. Ora ku nos ta bai, nos ta bai distansiá nos mes, nos ta bai den e parti patras, kaminda nos ta bai tende i haña e resultadonan. Bosnan ku ta akinan serka nos na WTC, tin diferente stul ku mesa, kòrda akinan tambe keda ku e distansianan ku nos tin ku tene kuenta kuné, keda bisti nos mondkapje, keda limpia nos mannan pasobra manera mi a bisa awe ainda, mañan i tur e dianan ku ta bai bini ainda Covid ta serka nos. Dus nos ta spera ku nos ta mira otro mas lat di anochi i pa awor laga nos ansiosamente ban spera e resultado di elekshon 2021 di Kòrsou. Te mas aweró.